Tso kiag li no no. Rau xwb xwb ntag, ib tug ib nyuag nchav zog ib tug haum lawm thiab ntag. Kub hauv tag zog. Rau kiag. Ua yog nrau kiag lawm ntag sawv daws npaj saib seb, seb yuav nrau li cas na. Nrau zoo tiag tiag, khom zoo tas zog. Txawj kub na. Tsim tas zog li ntag na. Kaus hov kawg. Saib seb yuav nrau li cas na, yuav tsum pom qhov zoo saib xwb na. Au yau! Tus dub ib nyuag siab zog, muab hais los yog hnyav tej zaum yuav hnyav dua tus daj no na. Tus daj no txha loj xwb. Yuav muaj qhov uas zoo saib ntag na. Au yau, au yau! Ntau hnyav tiag tiag. Luam siv zog tiag tiag. Luam siv zog tiag tiag. Ntaus pob muag zoo tas zog na. Tsis tau raug, tsis tau nqe qhov kom ua pom zoo saib li na, tsuas yog sib nyom thiab ntaus pob muag me ntsis xwb. Tus txho thaub na, tus txho thaub tsawv na, tej zaum yuav pom txog qhov yuav dhia ntag na. Ua yog nplees plaws xwb ntag. Ib teg nplees plaws xwb. Ua yog, neb ob tug kub ces zoo tshaj plaws li, tiam sis neb tsis paub siv xwb. Lub, tshaj plaws, tshaj plaws. Kub zoo ib yam ces nrau nyuaj na. Koj kub los zoo, kuv kub los zoo, koj los rhiab kuv los rhiab li na. Tus daj no yuav thaub ua kub ntag na. Ub, no cov phooj ywg, tshee kawg lawm no heev lawm. Cov me ntsis lam saib lawm. Thaiv sab tod lawm, thaiv sab tod lawm. Ub, tua pob tw lawm cov phooj ywg, lam saib lawm. Ua, nws yuav thaub ua kub xwb. Txhob cia, txhob cia daj npuaj heev na, daj npuaj heev ib ntsis mob thiab na. Nco qab caum nyuj li cov phooj ywg. Ua yuv, daj thaub ua kub xwb os. Ho cia daj cuab haum na, daj cuab haum yuav pom qhov zoo saib na. Ub, no kawg tshee li tshee xwb, co me ntsis lawm. Ua yuv. Ub, kuv tshee tas zog li, no tas zog li. Ob tug no yog nej cia nrau tus txawj txawj tod ua qhia ib lwm ob lwm ces lwm zaus ces nrau paub kub tshaj no tuaj. Ua yuv, lub ko ces yog koj zog zoo zoo ces koj yeej li xwb lauj. No cia li mus ua lub haib haib no na. Ua yuv, thaiv sab nrad na, thaiv sab tod, thaiv sab tod. Cia tus txawj txawj qhia ces ob tug no ces yuav tsum txawj tuaj mus xwb. Txawj qeeb ne, txawj tag ne. Tsis tau muaj tus qhia thiab cov no na, muaj tus qhia ces txawj heev tiag. Tus daj thiab tus dub no yog muaj ib tug txawj zog qhia nkawd no tej zaum nkawd yuav pov thab nas tshaj no na. Ob tug no yog muaj cov txawj txawj qhia kom pab xu kas zoo zog no tej zaum yuav nrov koob nrov npe tau na. Muaj muaj ntshav cov phooj ywg na, tshua xav mus na. Tus txiv ntxawm no los nyiam nyuj sib nraus tas zog li, xav maj mus ze li ze 3 mev ntawm nyuj xwb na. Lub siab nyiam lawm na qhov no na. Kaus tas zog, kaus heev kawg kiag li tus dub no. Hais qhov kaus xwb mas kaus tas zog li na. Nyiam nrau kawg li lawm, nrau tau 7 nas this no thiab, 8 nas this kiag lawm. Ua yuav kaus ib teg ua nws nrov tshuaj no tod ntag na. Cov nyuam nyuj mos phab no sis nrau li no ces nyiam nrau tas zog li na. Ua yuav kaus li ko tas zog los me. Ua yuav. Ib me ntsis ces qhov ntawm koj ces cuag tsov khawb xwb tiag. Ua yau, ua yau, ntaus tej hnyav tas zog. Tshuav qhov zoo zoo saib nyob rau yav tom qab no cov phooj ywg na, siab ntev saib mus. Ua yau, nws tsis yog thaub khiav, nws yog thaub ua kub tiam sis mas nws yog cov qeeb zog. Cov tsheb mos aub nkag lej qeeb zog cov tsheb teej na. Ua yau, kaus kiag tib teg nplees plaws ntshav txawv txug los ntag. Kaus ib teg ntxiv thiab ntag. Ua yau, ua yau. Txawj kaus tas zog li tus dub no. Yuav txog qhov nyuj dhia na, tsis no na. Ua yau, ua yau, nplees plaws xwb ntag. Ua yau. Daj xoom xais na, muab tso xoom xais na. Npaj na, ua yau, rhiab kiag ntag lauj. Yeej kiag li qhov nej pom no ntag. Zoo saib tas zog cov phooj ywg, nrau ntev kawg kiag li, tau 10 nas this kiag no lawm thiab ntag. Maj mam soj qab saib rau yav tom ntej na, cov nyuj no yuav muaj pab xu kas zoo rau peb saib yav tom ntej na.